manier lavi la pe ale. Ou laswer kontigne koule, ou portmone li ape plore. Lezour ape tou pase, ou lartik ape monte. Morisien, Morisienn, koronaviris pe kontigne fer so ravaz dan lemond. Toulezour, dimoun, milie par milie dimoun pe desede. Pena manze e boukou dimoun pe perdi lanplwa. Lil Moris osi, nou dan dife. Bondie pe protez nou, me seki nou trouve pe gagn skandal. Frod ek skandal pe pran lanpler. Nou, nou finn anvway bann politisien, nou finn anvway bann depite dan parlman pou servi lepep, me seki zot pe fer, zot pe kasiet anba parasol Parti Morisien. Savedir zot pe proteze par gouvernman aktiel. Zot pe kokin kas Leta ek zot pe fer sanblan ki zot pa konn nanye. Seki nou trouve dan lakes gouvernman, se kas pe devide e bannla seki zot pe fer, zot pe kontigne ranpli zot kof. Mem zot bann fami pe zwir tou bann fasilite ki gouvernman pe done, seki lepep pe gagne selman enn ti par gato, ki nou trouv sa li pa lozik. Tou letan zot finn proteze par sa gouvernman la, zot fer plizier bann ka ki zot ka, souvan nou trouve ki li al parti l'ICAC, ki l'ICAC li ena institision ki li, koumdir, li pa direkteman avek enn parti politik, li plito enn institision, li parey koumdir dan lakour, ler nou ale, ena enn ziz, li bizin get le de kote. Kouma mo finn dir ou, l'ICAC, li enn institision indepandan. Me a sak fwa, plizier ka ler ena, li pran boukou letan. Kouma dan lepase, nou finn trouve ki mem nou ex-prezidan larepiblik, li finn bizin ranplase par so vis-prezidan, ou bann skandal ki, depi ler sa personn la, li pe kontigne gagn tou bann fasilite, li pe gagn so gro kas ki lepep pe kontribie, li ena so bodyguard, li pe gagn so loto, li pe gagn tou. E koumsa, ena plizier ka ki ankor, koumdir, depi ler nou pa ankor gagn rezilta. Toultan, dimoun inkie kifer sa bann dimoun la, zot pa, koumdir, zot pa prouv zot koupab. Savedir, bizin ena kelke soz kasiet deryer sa. Bizin ena bann dimoun ki form parti dan gouvernman, ki dan sa l'ICAC la, bizin ena so bann dimoun ki sieze, ki defann sa bann dimoun la. Ek la, nou trouve ki ena enn gran skandal ki lapopilasion zeneral kone, se Saint-Louis Gate, ki tou dimoun pe koze 700 milion. Nou pe tann 700 milion, nou pa kone exakteman li 700 milion ou boukou plis. E dan sa ka la, nou trouve ki ex-DPM, Collendavelloo, inn bizin step down. Okontrer, li pa ti pe rod step down, Jugnauth finn fer Prezidan Repiblik step down, Ek la, se enn skandal ki vreman bien grav. Ki Collendavelloo mem pa ti dakor. E antan ki li responsab sa minister la, li bizin konn tou. Li dir, mo pa konn nanye. Mo pa kone si pa ti ena enn dokiman ena mo nom ladan. Se selman li'nn aprann par le Premie Minis ki finn dir li, sa finn gagn dan enn rapor, swa dan enn ti bout papie pou Bank Lafrik. Aktiel lider Mouvman Liberater, ki li ti enn nimero 2 dan gouvernman e gran partner Pravind Jugnauth pou et swazir dan sa eleksion zeneral ki finn pase. E li ti ena gran konfians ki li pou enn bon partner pou amenn lepei a enn, li pou amenn o bon por. Ek la, kom nou finn aprann ki ena bann frod e koripsion finn alege kont li, la, se lepep li an kestion, li anvi kone ki li pou dir. Vreman, li form parti ladan, ouswa ena lezot bann personn ki finn vinn et enn konplisite. Pravind Jugnauth finn nom so nom ek Bérenger. Pa kone si vreman Bérenger dedan, me a Lasanble, dan parlman, nou trouve Bérenger limem, li dir, fer enn komision danket, va gete kisannla ki vreman se le vre responsab, savedir le vre Ali Baba dan sa kes la. Bérenger, mo pa pe pran so faver, me si enn personn li mem dir fer enn komision danket, koumdi enn dimoun li pe pran enn revolver, li dir, be, pran revolver la, tir lor mwa, li pa posib. Savedir li tir so pwin. Ek seki le Premie Minis, ziska ler, li pa pe dir ki bann lezot bann nom ki ena. Li dir sertenn zafer ki pa kapav konfie, li sertenn zafer, li enn sekre ki Bank Afrikin de Devlopman finn dir pa bizin dir ninport ki dimoun, parski li enn zafer sekre. Me si li sekre, kouma li kapav donn nom Collendavelloo mem avek Bérenger? Okontrer, Attorney General mem, li dir pa ti ena nom. Li dir ki a sak fwa dan parlman ena pe fer sinema. Lopozision fer sinema. Be nou, lepep ki finn avoy bann parlmanter, ki li dan gouvernman, ki li dan lopozision. E lopozision osi, zot devwar pou servi lepep. Si zordi nou pe trouve ki ena plizier bann frod e koripsion, san lopozision, petet sa ti pou res kasiet, personn pa ti pou kone ki pe pase. Lepep pe kontigne lite, pe kontigne lager kont koronaviris. Zot pe pans pou zot fami, seki nou pe trouve toulezour, dimoun pe perdi travay. E gran, gran promes inn fer, ki dir nou pe al sov lanplwa, nou pe sov bann dimoun. Seki pe arive, pa pe sov lanplwa bann dimoun, pe sov sa sekter prive la, sa bann gran, gran misie la, ki finn donn anviron lao 75 miliar finn depanse lor sekter prive. Plizier dimoun pe met lake, pe al biro travay. Ena finn dir, zot finn travay 30 bann ane, ena finn travay ziska 1987, ena konpagni ti pe kontigne travay, zot ti ena zot lanplwa, zot ti pe kontigne viv ladan, ena dimoun ena det, ena dimoun zot vreman mizer. E la, zordi, zot pe aprann ki sa bann lizinn la, oubien sa bann enn de bann institision la pe ferme. Li pa posib sa. Si otan bann ane ena bann konpagni ki kontigne fer profi, kouma li pou arive ki selman apre COVID-19, ena defet? Nou pa trouv sa tro kler. Ek DPM, li fer enn challenge. Montre, ler finn al lor enn sertenn interview avek bann zournalis, li finn dir ki mo enn dimoun onet, mo enn dimoun drwat, mo fer tou pou ed dimoun. Ek pourtan, li dir se ansien rezim, li finn koz direkteman, li dir Navin Ramgoolam, de eleksion konsekitif, linn perdi. Enn dimoun kouma li, kot li kapav sov pei, kot li kapav vinn Premie Minis? Me li bizin panse, li finn res enn DPM. Koumdir, la, aktielman, kouma so leta ete, linn tas lor poto. Me Navin Chandra Ramgoolam finn kontigne res dan pouvwar. Linn res Premie Minis plis ki 10 an, linn amenn otan bann devlopman. Ek la, toultan, bann dimoun, zot brake zot lizie, zot dir, so kof, zot koz so kof, 220 milion. Be sa, se enn kas, se enn dibien pou li, pou so papa, se le père de la nation, Chacha Ramgoolam, li ti premie Premie Minis nou pei. Ena bann kas pou li, pou so madam, pou so tifi, pou so fami. E Navin Ramgoolam mem, li ti ena so bann biznes, parski li ti ena so bann travay. Ek la, nou trouve 700 milion, enn sel kout, nou trouve ki enn frod, enn koripsion, ki selman dan sa minister la. Koumsa, enn kantite frod ena. Avan eleksion zeneral, komie bann dimoun dan lakwizinn sa rezim ki pe dirize la, zot finn et favorize, zot finn gagn, koumdir bann gro lanvlop, ena finn gagn bann gro, zot gagn bann gro pouvwar, ena ki gagn bann fasilite, ki finn vann terin anba Zeometrik, ena finn gagn gro kas pou aste lor, tou sa bann sans la, zot finn gagne. Me la, piblik, li bizin gagn tou sir tab. Bizin kone exakteman sa bann kas la kot finn ale. Eski Bérenger, li form parti ladan, ouswa ena bann dimoun ki petet le Premie Minis mem pa pe rod dir? Pa mwa ki dir sa, se zizman lepep. Ek la, li enn moman kot nou bizin sov nou pei, nou bizin sov lanplwa, nou bizin gete ziska ki pwin ki dimoun pa pou trouv li dan difikilte. Ek la, tou kiksoz pe kontigne monte, pri pe monte dan tou bann kiksoz, komodite ki nou pe aste. Bizin enn kontrol pli aprofondi pou dimoun pa pou santi zot delese. La, li finn arive enn moman ki nou tou nou bizin koumans travay, nou bizin explwat tou nou bann travay, nou gete dan kote, mem kote agrikiltir, dan ninport ki formasion nou ete, nou bizin travay, Li pou posib ki petet dan lavenir, gouvernman pou dir pena lanplwa, ena boukou dimoun pou tom san lanplwa. Ena mem bann inzenier, zot pou somer, bann dimoun ki finn fer, li ena bann gran sertifika, zot pou dir pena travay, zot bizin fer zot prop ti biznes. Me la, se nou bizin fer enn fason ki nou bizin aret sov sa bann dimoun ki pe kontigne devid kas Leta, frod e koripsion, toultan nou koze, me nou pa trouv sa bon solision la. Nou dir good governance, me kote ena governance? Pena meritokrasi mem. Enn personn, petet li mizer, so madam kapav dir li, be, bon, pena enn ti kari, al kas de kalbas, li kas sa, de kalbas la, li vini, finn trouv li koupab pou enn kes de larsni, petet inn al dan prizon, petet pou 3 mwa, me kouma? Me la, enn mizer, enn dimoun mizer, pe al rant dan prizon, isi bann dimoun, bann misie la, pe kokin gro, gro lamone, gro kas pe ale, e tou pas normal. Ena bann personn ki ti deza dan lepase dan gouvernman, zot ti step down, okontrer, zot ti deza dir ki li kapav touy enn personn, oubien kouma. Ena dimoun step down. Ena dimoun ki pa finn gagn tiket osi, li finn gagn tou so fasilite, ena vinn anbasader. Ena, petet, li koumadir enn lerwa deor, se nou ki pe peye. Seki bizin fer, bizin get sa bann problem la, rod sa bann, tou bann solision la, e seki dimoun, si ena pou trouv li koupab, ki bizin ferm li, bizin ferm li. Nou bizin kontigne lager kont frod e koripsion. Fode krwar enn gouvernman, li pa protez bann voler, li bizin protez bann ti dimoun. Parski tou bann devlopman, se lepep inn fer. Li pa posib ki Leta, lepep morisien finn travay, finn fer pei la vinn, koumadir, koni dan lemond, ki tou dimoun dan lemond panse ki li se enn vre paradi. Paradi, nou pa kapav fer li vinn, koumadir, enn plas ki, koumadir, li pou blacklisted, ki ena dimoun pou per pou vini, parski li pou tou sa bann ka ki pe pase la, li pa pou interese pou investi dan nou pei osi. E sa, bizin, fode ki ena enn sanzman. Ek Joe Lesjongard, li dir, les nou fer nou travay. Ki li dir par la, les nou fer nou travay? Dimoun pe kokin, pa pe kapav fer nanye. Savedir, les voler kontigne. Les frod, koripsion kontigne fer ravaz. Ek Joe Lesjongard, dan sa bann moman konfinnman la, kot nou ti lockdown, tou bann laboutik, tou bann filling, tou bann boulanzri ti ferme. Li dir, vwala, demin dimans, nou pou avoy tou nou bann inspekter pou al dan bann sipermarse, pou al fer verifikasion. Dimans, nou al fer verifikasion, me so landime, la finn ouver, ki nou finn trouve? Ki tou bann prodwi, pourtan ti inporte bien an avan, ti stoke, ti gard dan bann, petet dan bann godown, ti deza petet dan bann ipermarse, sipermarse, ki nou bann pri la finn monte. Mo krwar pa, se enn kestion pou, koumadir, sa lepidemi la, pa COVID-19. Savedir, sirman inn fer enn travay inpe diferan. Ki zordi, tou bann dimoun pe plengne, tou dimoun pe dir ki manier tou sa bann lartik la finn vinn ser. Ler ti poz zot bann kestion lor bann flanbe dipri, ena dimoun ti dir, be sa, be flanbe la, li vinn lor mask. Ek nou kone, ena boukou don nou gagn ek bann plizier pei, mem ek Etiopi, nou finn gagn bann mask, nou gagn bann legan e lezot bann, pou lasante, nou gagn bann plizier bann fasilite. Me la, nou finn trouve ki li pe monte bann depans, ki ena bel, bel depans. Ek la, nou trouve ki ena ankor dimoun ki bloke deor, zot ankor pe atann pou retourn Moris, ki zot pou vini, sa bann personn ki zot deza dan lakrwazier oubien dan lot pei, savedir pou met zot dan karantenn. Si pou met dan karantenn, fode krwar pa bizin fer bann gro depans. Ena bann dimoun finn al alexterier, inn ale kom enn, inn al dan enn serten pelerinaz, swa inn al fer enn promenad, ki nou kone ena plizier difikilte so finn gagne, me li pa neseserman bizin gard li dan kat etwal. Esansiel, se zot gagn tou le swin esansiel. Normalman, si enn gouvernman pou depans enn gro som, li pou donn li enn kat etwal, dimoun la pou kontan, li pou dir, "Be, gouvernman la bien bon." Kifer? Parski petet li ti al alexterier, li pa finn res dan enn kat etwal mem. Alalong, ki pou arive? Gouvernman pou dir, donk, nou fer peyman tan, tan mil, tan milion, nou pe depanse lor sa bann kriter la, be se perdan ki sa ki perdi. Pa sa Premie Minis la, pa sa gouvernman la, se lepep. Nou bizin fer de tou fason ekonomize. Nou bizin ekonomiz depans. Kot ena bann plas ki ena, nou bizin met prezidan, vis-prezidan, li pa neseser. Gran pei kouma Lenn, pa pou ena plizier vis-premie minis. Kouma kot nou mem nou ena Deputy Prime Minister, ena Vice Prime Minister, ek parfwa zot pe fer li sistem sekteriel, ki donk, li bizin nom enn vis-premie minis, li kapav enn kominote katolik, enn kominote mizilman, enn indou, be piblik pa ti vot pou sa. Piblik oule ki dimoun la, li pa pou pas sa lamizer. Ki la mem nou trouve ki la aktielman, kot ena bann problem, tou kiksoz ki arive, zot pe dir, be bon, se COVID-19. Dimoun pa pe gagn travay, se COVID-19. Dimoun ki ena bann det osi, pa pe kapav fer nanye, zot problem se COVID-19. Si COVID-19 pa ti la, sa bann frod, koripsion la, pa ti pe kontigne ena mem? Be kifer nou pa pans sa? Nou fer li dan enn sistem sekteriel, ena, la mem nou pe trouve ki, kouma dan lepase, ena bann lider mem ti dir, ler nou pran pouvwar, nou vinn minis, fode krwar zot pa swazir bann platform reliziez, bann sosiete kot zot al fer zot propagann, zot al koz politik. Be, finn arive, seki zot dir, inn ariv lekontrerman, samem. Ek lamem la, inn gagn de trwa zour la, dan sirkonskripsion nimero 9 mem, ena depite, minis, zot pe koz lor bann zafer larelizion, zot pe koz, petet zot pe koz lor Mahabharata, me sa, se, nou pa nou avoy zot pou vinn pret, pa nou avoy zot pou al sonn laklos. Nou avoy zot pou travay pou lepep. Seki esansiel, bizin amenn devlopman. Dan nimero 9 mem, mem pena devlopman. Tou devlopman ki finn ena, finn res dan ansien rezim. Se devlopman ki nou ena aster, nou trouve ena pli gran devlopman, pa selman dan nimero 9, se antie lil devlopman, se bann betting. Ki enn misie Lissim, so konpagni, La, li trouve ki partou, li finn met bann book system, ki kot dimoun la, kot li bizin nouri so fami, li bizin gete so fami dan ki difikilte li ete, li pe al ver gambling. Ki samem rezim lontan, ler ti ena ansien gouvernman, li pe dir, pe fer pei la vinn kouma enn pei zougader. Ek la, nou kone loto osi, la li vinn de fwa par semenn, dan lemerkredi e samdi pou gagn rezilta. Savedir gagn tantasion. Kot dimoun ti pe depans so kas, ti pe al zwe selman enn fwa par semenn, la, li gagn tantasion la, li pe al zwe de fwa par semenn. Me kot nou kapav viv bien? Savedir, nou pe met nou dan nwarte, nou vinn pli mizer. Ena lot kiksoz ki nou finn remarke, ki ler ena bann dan parlman mem, nou trouve ki fason zot pe azir, koumdir zot pe lager laba, dan parlman, me leta, bann zanfan, bann zenn, kouma zot pou trouv zot? Li parey kouma si papa mem, li pena enn bon kondwit, bann zanfan ki pou fer. E la, nou trouve ki dan site Anouska a Curepipe, finn gagn enn ka de viol, kouma dir, enn agresion sexiel pou enn anfan de 3 an, se enn zafer ki vreman bien grav. Ki sa zanfan la, mem pa finn desede, me koumdir nou panse, indirekteman koumdir enn zanfan inn mor. Panse ki ete perd pou sa fami la. Fode krwar gouvernman pran bann sanksion pli sever, ki fode krwar sa dimoun ki pou vreman vinn koupab, li pa al selman pas kelke lane dan prizon e li dir, "Vwala, savedir mo lib, mo'nn gagn mo liberte." Mwa, mo ti pou dir, bizin fer enn sertenn lalwa ki enn dimoun, ler li fer bann deli parey, li pa enn personn ki ena 16 an, 17 an, kot petet li ena enn sertenn laz pou marye. Donk, li enn zanfan bien tipti. Mwa, mo ti pe oule fer enn propozision ki, si posib, gouvernman fer enn lalwa ki, tan ki sa koupab la, li pou res vivan, se lakour deside pou fer li pey enn som darzan tan ki sa dimoun la, savedir li viv. Savedir ziska lavi amor, li bizin kontigne dedomaz sa zanfan la. Lerla ki dimoun pa pou kontigne fer bann akt parey. Sitan dimoun pe trouv tou sa bann aksion la, dimoun la pe dekouraze, zot pa kone ki pou fer. Lanplwa pena, kas pa pe gagne, lartik pe vinn ser. Ek la, nou trouve ena bann terrorist osi, zot pe fer lakoler, parski a Moris, isi ena lekours ki plis ki 200 bann lane ki ena existe a Moris, ki dimoun abitie al San Dimans, parski se enn distraksion, enn lwazir ki dimoun pe trouv zot dan bann sistem wi klo. Mem bann zoke pa pe kapav fer zot zefor, seval mem koumdir pa pe interese. Parey kouma nou finn gagn dan Zwe de Zil, nou dir, "Ale Moris, ale Moris." Savedir, se bann atlet, zot gagn sipor, zot santi zot bien ge, zot kontan e zot fer prev pou amenn bann meday dor. Ek la, nou trouve ki dimoun osi pe anvi gagn tou le fasilite. Tou bann sik pre-primer, primer, segonder e bann tersier finn rantre. La, se tou bann zanfan ki bizin travay dir, zot bizin ratrap tou bann letan perdi. Nou kone ler finn stay at home, zot res lakaz an fami, ena petet zot pa finn gagn lokazion aprann kouma bizin. E dayer la, nou trouve ki olie sa trimes ti pou fer an novam e desam, la pou fer li an mars. Savedir zot pe fer boukou zefor, bizin fer. Ek minister konserne, se minister ledikasion, bizin donn tou sipor, bizin donn tou bann fasilite, ek bizin surveye de pre osi, ki koumdi sa bann ladrog sintetik ki depi plizier zane finn aprann, pe fer ravaz, fode kwa ena enn kontrol, bizin gete kot sa problem la vini. Li pa koumdi tir kanet dan zie, dir donk se paran bizin pran laresponsabilite pou sa bann problem la. Savedir si nou finn fer bann la vinn minis, se bann la koumdi nou travayer. Se nou ki met zot parlman, se zot bizin travay pou nou. Ek nou, nou bizin kontigne lite, nou kontigne fer nou devwar kouma enn vre sitwayin, nou respekte lalwa, nou respekte lapolis, me toultan nou bizin panse ki nou ena enn nouvo zenerasion ki pe atann lemeyer soz, ki nou bizin donn enn prev. Ek la, li enn moman vreman difisil. Nou bizin sakenn ed nou kamarad, ed sakenn, mem li lopozision, mem gouvernman. Fode pa al dan parlman ki, koumdi, fer one man show. E tou bann personn ki travay dan bann seksion scavenging, nou espere gouvernman ena rekonesans pou zot, kot ki dan bann frontliners, ena bann personn ki kapav pe gagn bann kas de kote gouvernman, ki fer sa bann personn la osi, zot pa kapav gagn an parti de sa. Parski dan moman COVID-19, dan tou sa bann difikilte ki ti pe gagne tou bann dimoun, nou ti lockdown e bann la finn kontigne travay. Mem bann depite, bann minis, zot ti pe konfine, zot pe res lakaz, zot ti pe gagn zot gro lapey, e zot pa finn konsider sa bann dimoun la, donk nou bizin fode kwa enn respe pou zot. Parski dan sa bann moman la, sa bann scavenger la, li pa ti pe al selman dan bann lopital, li ti pe al kot depite la osi, kot minis la osi, kot tou bann piblik an zeneral. E li pa enn travay fasil sa, enn travay tre delika. Nou pa bizin sou-estim zot, parski bann travay ki zot fer, savedir bann dimoun ki zot sertifika li feb, nou pa bizin imilie zot. Dan servis, pena diferans. Ki li enn medsin, ki li enn polisie, ki li enn scavenger, esansiel, li donn servis parey, sakenn dan so domenn. Ek la, nou bizin remersie zot, e nou bizin donn zot sa lagrander ki bizin. Ek si posib, si gouvernman kapav donn bann kas kom enn rekonpans, kom enn kas adisionel, pou zot osi, zot pou kontan ki dan bann moman difisil, kot zot mem, zot ti kapav kontamine avek bann epidemi parey, ki zot fami ti pou trouv zot dan difikilte. Ek nou kone, nou tou dimoun bizin viv ansam e partaz nou lopinion. Donk, mo remersie zot ek mo pou kontigne vinn ver zot e pas bann mesaz. Ek mo lavwa, koumdi, se zot lavwa. Se enn mesaz pou zot tou e swete ki pou ena bann sanzman, ki gouvernman pou trouve ki ler nou lev lavwa, fode kwa bannla bizin tourn paz. Kot ena dimoun bizin ale, bizin ale, sinon lepep ki pou deside. Mersi e a biento.